Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan tetap sayau ke kitai. Tuhan nang meruan ngingat ke kitai. Munyi ku aku ba baju ku ditu bisi berega di mata Tuhan. Matthew 6 ayat 26. Matthew bab 6 ayat 26. Nuan berega ba mata Tuhan. Dunya merening kitai, kitai tu baka orang ke nadai rega. Ba Tuhan, nuan tu lebih agi ari pirak, lebih agi ari emas, lebih agi ari duit. Nyadi dalam Kristus, standard Tuhan kitai nemu bekeni iya melayani kitai. Jesus, iya datai ke dunya, iya melayani kitai. Kitai nemu cherita nya bekeni gaya lalu kitai nemu mega iya ngemaruhka diri. Iya melayani ukai dilayani, melayani. Enti bisi kitai ti deka besai munyi ke firman Tuhan, iya deka melayani. Baka aku melayani kita. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, aram kitai sama melayani orang bukai mega. Lalu tua enda tau enda nemu, sebedau tua melayani orang, sebedau tua bekeni gaya ngerejaka pengawa Tuhan, pengarap nuan deka diuji. Ukai kitai enda ngira posisi, ukai kitai enda ngira bekeni Tuhan enggau kitai. Kasih sayau Tuhan enggau kitai. Kitai tu berega ba mata Tuhan. Nyadi dalam Kristus, pengarap nuan enda tau enda diuji. Nuan tan ka tauka enda? Nuan tu semina copy and paste ka tauka endang sigi original? Cerita rumpak ku kitai. Nya alai iman tua, pengarap tua enda tau enda diuji. Lebuh pengarap tua diuji, tua nemu ni takat tua sebenar iya amat dalam pejalai tua begulai enggau Tuhan. Ukai Tuhan tauka Roh Kudus ka ngeleka ke nuan enda. Iya ka nuan ngarap ke iya. Iya ka nuan ngarap ke Roh Kudus. Laban kitai nemu lebuh nike kitai nemu iya udah diangkat ke ari pemati lalu iya bisi madah ngagai bala bala hamba iya bala orang ke selalu begulai enggau iya maya iya idup mayuh tereh mayuh utai dipadah ke iya maya nya tang lebuh iya nike iya nike ke atas dia iya. Iya bisi madah, Penulung aku deka nurun ngagai kita. Bisi manah iya aku niki ke atas. Ti kitai meda firman ke lebih agi, aku nyediaka tempat uhh ke kita. Ti kitai meratika firman ke bukai, manah aku niki ke atas ngambi penulung bisi enggau kita iya nya Roh Kudus. Amen. Nya meh penting iya amat kitai enda tau enda dipenuhi ulih jaku Tuhan menyadi dalam Kristus. Nya meh nyadi bisi limpang mimit nya meh ku aku madah tadi iya nya pengarap nuan enda tau enda diuji. Amen. Terima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu. Tuhan merekat ke kita. Ukai kebetulan kitai uhh betemu begitu iya nya laban roh kudus tauka Tuhan nemu anak domba iya empu. Kingat anak domba aku iya ngelala nyawa aku. Nama reti nya? Orang nya udah nadai reti agi tang orang nya. Enda tau enda dipadah ke jaku Tuhan lalu dikangau ke. Kitai semua nemu Tuhan ti milih kitai enti kitai meratika ba John bab 15 ayat 16 bukan engkau yang memilih aku tetapi akulah yang akan uh, memilih engkau ku dia. Nyadi anak domba aku nemu. Anak domba aku ninga ke nyawa aku lalu nitih ke iya. Ukai ukai degil, ukai nama ukai semua. Betul laban kita. Kitai nemu pengawa utai tu kitai beperang deh ngelaban sitan. Kitai nemu nya. Tang kitai mega nemu anak domba aku ninga ke nyawa aku, ninga ke firman aku, ku iya madah. Amen. Nya alai kitai enda tau enda tegap dalam pengarap. Laban tuan enda tau enda nerima jaku Tuhan. Laban tuan anak domba ti udah dilepaska ari tanchang maut, ari tanchang ukum murka Tuhan ti balat bendar. Nyadi, tan ke nama utai dikemisi nuan diatu. Tang pengarap nuan enda tau enda diuji nyadi dalam Kristus. Dikena nentuka nuan endang sigi amat-amat nitihka Jesus tauka angkat ni takat pengarap nuan. Menyadi dalam Kristus aku besampi ngambi kitai mereti nama utai ku aku tu. Kadang nya utai disebut aku ngena sempama aku rindu uhh bekunsi ngena jaku sempama tauka uhh penemu-penemu ti diberi Tuhan nya ukai digaga aku empu tang lebuh roh kudus nya bejaku nya tadi utai nya dalam enda disebut ku kadang-kadang tusah ga ku ka madah ngagai kitai nya mah ku munyi ku Tuhan tadi nyu selalu ngena sempama tang aku besampi ngambi uhh viewer iya ke meda tu kita semua Tuhan deka meri pemereti ngagai jaku jaku Tuhan tu empu. Amen aku semina dikena aja tang kita berega ba mata Tuhan. Aram kitai ngalih ke nama utai ka dipadah ke aku sehari tu iya nya pengarap nuan deka diuji. Pengarap nuan deka diuji. Amen. Ti kitai mereti ke ba Hebrew bab 11 ayat 1 dia iya madah reti pengarap nya arap ke utai ti disadang. Reti pengarap nya arap utai ke ti disadang. Arap ke utai ti enda dipeda mereti kitai. Hebrew bab 11 ayat 1 Reti pengarap nya arap ke utai ti disadang. Aku ngulang arap ke utai ti enda dipeda. Menyadi dalam Kristus. Verse tu selalu didinga kitai. Tang pemayuh kitai Kristian tu semina ninga ninga ninga. Tang bisi sekena enta deh nangkap mereti dalam teori ngam betul tauka pandai nya manah. Tang menyadi dalam Kristus iman tauka pengarap nuan enda tau enda diuji. Lalu nama reti ko Hebrew bab 11 ayat 1 tu tadi iya nya kitai arapka utai ti enda dipeda kitai laban kitai nemu utai nya bisi sereta amat. Tua ngarapka utai ke enda dipeda enda dipeda kitai. Kitai nemu utai nya udah bisi din tang tua enda Enda ulih meda iya diatu. Tang tuan nemu utai nya bisi din. Mereti kitai. Tuan nemu utai nya udah bisi din tang tuan enda ulih meda iya diatu. Nyadi aku pechaya tu meh pengarap aku. Aku ngarapka nama utai ke udah ditulis Tuhan. Aku ngarapka jaku iya. Aku ngengkahka pechayaan aku. Ngagai iya. Oh iya, puji Tuhan. Telintas ba fikiran aku, menyadi dalam Kristus. Nuan enda ulih meri pengarap nuan 100% enti enda nuan ngelala orang nya. Betul ke enda? Nuan enda ulih meri 100% kepercayaan nuan ngagai siko nya semina tu meratika nama tauka tubuh iya aja. Enda ulih. Nadai orang baka nya. Enti kitai bepangan sebedau kitai jadi, enda patut tua merening ai baka nya aja. Oh bajik sanu nya, oh tu, oh nya. Lalu terus minta nombor telefon. Nuan enda tau enda nemu. Amen. Nya meh bisi sekeda madah enta deh uhh nyimpang mimit. Bisi sekeda madah enta deh uhh begulai dulu ok semua tu nya ok semua kitai nemu. Nyadi nama ti ku aku tu tadi iya nya nuan enda ulih meri 100% ngagai iya enti nuan enda ngelala iya betul betul. Reti kitai. Semina Roh Kudus ti madahka sapa Tuhan Jesus nya ngagai nuan. Mereti kitai. Contoh iya, nyadi aku tu bisi rahsia, secret. Tang aku ngagai madah ke orang bukai. Sapa meh ulih dipadahka aku enggau secret tauka rahsia aku tu neh. Sapa ulih dipechaya ke aku amat amat ko kitai. Okay. Udah nya tua madah bisi kaban ku tau dikarap kaban ku nya. Berapa kali udah nulung aku. Aku minjau duit iya diberi iya. Aku ngena kereta iya suwa ke iya. Aku bemalam ba iya laban rumah iya besai nyadi iya endang sigi orang baruh ati, iya endang sigi orang pemaaf, iya endang sigi orang pemise tang enda baka orang bukai. Iya enda muchau-muchau, iya enda nama, iya enda semua. Semina iya aja meh aku mansut ke semua ti tu ku kitai laban iya dikarap aku. Nyadi tu mansang ngagai iya nadai orang bukai dikarap ka aku. Nadai orang bukai agi laban aku meda nuan tu lain, nuan tu begetu lain ari orang nuan. Nya alai bisi utai ka padah ku ngagai nuan iya nya utai da pendam ku ngelama tu rahsia ku au ku kitai da nya baru tua meluahkan ngagai iya. Tua sigi enda ulih meluahkan ngagai orang nya enti tua enda ngelala orang nya amat-amat. Nya nyadi dalam Kristus. Laban jaku nya tadi terlintas maya ku nyebut aaa nama nya jaku Tuhan eka dikunsi ka aku. Okay nyadi nuan enda tau enda nemu nya ya. Nyadi pulai ngagai nya baru iya nya pengarap nuan deka diuji. Pengarap nuan deka diuji. Betul nuan udah ngelala iya tang enda tau enda diuji. Aaa nya iya kaman. Betul ke enda? Nyadi dalam Kristus udah nuan tan diuji dia nuan lebih natural nama ku kitai nya aura lebih semula jadi ku kitai. Dini dini endur tua, tua ukai baka orang biasa agi. Orang ngasai ke tua nama ditu lain aba kia. Jaku dia lain semua lain tu tak nyamai enda begulai enggau nuan. Dia iya ulih ngasai ke bisi utai ngenyamai kia. ba dalam pengidup nuan. Nama kebuah laban jaku Tuhan udah beduduk ba dalam ati nuan. Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda arap ke utai ti enda dipeda kitai. Laban kitai nemu utai nya bisi sereta amat. Nya meh reti pengarap entara. Nyadi enti kitai meratika ba Hebrew bab 11 ayat 1 datai ke 40 dia semua nya madahka semua pasal pengarap. Pengarap Abel, pengarap Enok, pengarap Noah, pengarap Abraham, pengarap Ishak, pengarap Jakop, pengarap Josep, pengarap apai indai Moses sereta enggau pengarap Moses empu menyadi dalam Kristus. Kita ulih meratika dia. Hebrew bab 11 ayat 1 datai ke 40. Kitai nemu bala sida tu ngembuan pengarap ngagai Tuhan. Nyadi tua enda tau enda sabar. Amen. Enti tua bepengarap ngagai Tuhan, tua nemu Tuhan nya bekeni. Nya meh penting iya tua enda tau enda nemu Tuhan. Tua ngengkahka pengarap tua ba iya. Tua ngengkahka laban tua pechaya ngagai iya. Nyadi tua enda tau enda tan diuji. Enda tau enda tan diuji. Laban Sitan nemu. Enti nuan liat ati, tusah ati Sitan. Enti nuan ngelala Tuhan, tusah ati Sitan. Tang enti nuan nakal, nakal ku aku tu. Tan bejembi, tan angat, tan nama nya uhh betul kitai defend au, kitai defend defend betul udah nya kitai nyerang baru au liat kitai tu. Pedis ka dipelenti kitai tu. Ka tu tusah ati iblis. Sitan ka tusah ati. Nama kebuah? Laban iya makin takut. Iya nemu nuan makin semak makin semak nyadi nadai alai ka iya melit nuan. Nadai iya enda ulih melit nuan. Makin semak makin semak makin semak nuan enggau Tuhan. Nya siti proses sebenar iya amat. Amen. Pengarap nuan deka diuji. Enti tu meratika ba Pemungkal bab 22 ayat 1 datai ke 19. Dia pengarap Abraham diuji. Kitai nemu anak iya Isak nyadika piring ti idup ke Tuhan. Kitai nemu Abraham tu taluk ngagai perintah Tuhan. Enti kitai meratika ba Pemungkal bab 22 tadi, ayat ke satu datai ke 19. Taluk Abraham tu ngagai perintah Tuhan. Taja iya sayau amat ke Isak, anak ke dijanjika Tuhan ngagai iya, kitai nemu anak nya dijanjika Tuhan ngagai iya maya nya. Tang Tuhan ngasuh Abraham tu tadi, lebai nemu Abraham tu sayau ke anak nya, sayau ai ke anak nya. Sayau amat ai ke anak nya. Tang taja pan pia iya enda ulih ngelaban Tuhan. Iya enda ulih eh nyangkal Tuhan, enda ulih nyangkal Tuhan. Laban iya nemu iya baka Job. Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Senang aja. Betul? Tang jaku nya enti kitai enda betul-betul ulih tekuyang kitai nama kebuah semina orang tan diuji aja. Enti enda pia tu tekuyang tu ngagai orang ngagai utai ke bukai. Berapa taun aku udah besampi nadai kala disaut Tuhan. Ngagai gereja berapa belas taun nadai perubahan peribadi. Kiba kanan aku ngajar orang agi meh aku tu sama aja ku kitai. Nyamai aku badu ku kitai. Enda tan diuji. Ya. Nyadi ditu Abraham nemu Tuhan bisi kuasa ngambi enggau kuasa meri. Ukai kitai madah enta deh Tuhan tu enda nemu nama utai nama utai pikir tauka nama utai ba dalam ati Abraham. Nemu menyadi dalam Kristus. Iya nemu Abraham tu taluk. Tang nama kebuah iya ngasuh deh enti Tuhan tu nemu deh. Okey. Pengawa ti digaga Tuhan ba dalam jaku iya empu, firman iya tu empu, iya nya kena madah ngagai kitai, kitai enda tau enda ngembuan pengarap baka Abraham. Mati idup anjak nya reti iya, mati idup mansang ke nya iya. Iman tauka pengarap tuan enda ulih enda bejalai, mesti bejalai biar sehon iya, iya tetap bejalai. Enti iman nuan ngetu tauka pengarap nuan ngagai Tuhan ngetu ketegal penusah datai semua nama, nuan bisi penanggul. Reti nya peratus nuan alah laban penguji tinggi. Berhati-hati kitai. Berhati-hati. Tang ditu Abraham nemu lalu Isak nya nanya nya tadi dini utai nya tadi ka ditunu tua. Ku iya Tuhan nyedia kia ku iya. Galik kia anak iya. Iya nemu iya amat sayau ke Isak. Tang siti nama utai dipeda kitai iya nya Abraham enda kakang ati. Abraham enda suam-suam kuku. Abraham penyu nya ku Tuhan nya mete ku iya. Penyu anang ku Tuhan anang. Nya reti nya yes or no ja. Enti ku madah A, kereja ke A. Enti ku madah B, kereja ke B. Enda ulih betulak ansur agi. Baka nya iya, enda nyalah baka raja enggau kitai, enda nyalah baka bos enggau tempat kitai kereja enggau kitai. No ne tau nak ngereja tu, ngambi kitai bulih tu, kereja ke pengawa nya. Baka nya ku ai nya tadi. Nyadi ba ditu, iya deka munuh anak iya empu. Dikesayau ke chukup pedis menyadi dalam Kristus. Bertaun aku nganti. Nyu tuai dia. Nya mih Isak tu endang sigi berkat reti diberi Tuhan ke iya. Amen. Ketegal pengarap iya terus pechaya. Iya enda merening ke belakang benung iya ka munuh anak iya Isak. Lalu bisi nyawa didinga iya ari atas. Anang munuh anak nya. Diatu aku nemu nuan nangi ke Tuhan. Nama utai ke disebut iya dulu? Nangi ke aku iya nya Tuhan nuan, Raja nuan. Nangi, jaku nangi nya bisi pansut dulu. Diatu baru aku nemu nuan endang taluk ngagai aku, ku iya. Amen. Tang iya ke betul iya mah Tuhan senang sigi udah nemu. Bisi kebuah iya Tuhan nama nya Bisi sekeda nya nyebut baka ke jaku ai dia au diatu baru aku nemu laban nuan tu begetu baka nya bisi kebuah iya munyi ku aku madah tadi au nyadi iman Abraham tauka pengarap Abraham tu enda tau titih kitai. Munyi ku aku. Pengarap iya tu pengarap yes or no aja. Pengarap ya ataupun enda nya aja. Enti nuan ka anyek, enti nuan enggai anang surut. Enti nuan surut aaa bisi utai ngelaban nuan din. Tang enti nuan mansang pan bisi utai meh ngelaban nuan tang bisi jalai kena tua ngelaban, kena tua ngelepas kediri empu. Amen. Laban nang sigi semua utai dah ditulis ba dalam Bup Kudus. Nya alai nuan atau Natan ngelaban penguji. Kitai meda Abraham tu bekeni gaya. Tuhan nyediaka bedus lelaki nyadi piring tunu dikena nyilih anak iya. Tuhan empu meri. Nyadi iya enda munuh anak iya. Iya chukup sayauka anak iya. Tuhan enda ulih ukai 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 Tuhan enda ulih nyeraraka apai indai ti apai indai kini uhh melaki bini kini uhh betul kitai sayau ke pangan diri nya ukai enda ulih nyeraraka nya. Iya ulih ngambi enggau iya ulih meri. Tang iya rindu au iya rindu anak anak ingat Matthew 22 ayat 37 tauka 39 dia udah madah dia sayau ke aku segenap runding segenap ati pelaba ke aku ba video dia empan aku dah bisi madah. Ngagai kita au. Nama utai ke ditanduk-tanduk aku baka nya baru utai nya amat penting. Au bisi dua kali aku nyebut utai nya, utai nya amat penting. Kadang dulang ku baru reti utai nya nang sigi amat aku ka nama nya ngentak ke iya nuduk ke iya ba dalam runding ba dalam ati nuan semengat nuan enggau aku viewer ti meda tu. Nya reti iya tadi. Nyadi ditu Udah Tuhan meri bedus lelaki nya, nya meh kena nyilih anak iya. Lalu, Tuhan nyebut, Tuhan besemaya deka merekatka Abraham tu nyadi apai semua bansa. Amen. Udah nuan datai ba datai ba takat ti begetu menyadi dalam Kristus, ku madah kitai au. Puji Tuhan. Lebuh nuan kitai ka meda berekat Tuhan betul. Okey, begitu eh menyadi dalam Kristus. Aku nak nemu sama ada kitai struggle ke tauka nyerah diri semua nama okey nya nuan enggau Tuhan. Enti aku begitu. Okey. Aku ngereja ke pengawa Tuhan enda nyalah ke baka ke uduk ditanchang ke ba rekung. Aku enda nemu nyemerai. Ok. Contoh iya, siko uduk enda nemu nyemerai tang tanchang nuan ba rekung iya betul dirit ketua nengah sungai. Iya enda nemu nyemerai. Iya nemu diri empu iya deka mati tang iya enda enda merening ke belakang, kiba kanan enda surut tang anjing. Iya nemu diri empu iya ka mati tang iya enda tusah ati tang iya mansang. Iya madah aku enda nemu nyemerai tang ko orang nya titih ka aku. Laban iya nemu iya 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 enda nitih ngapa iya. Iya nemu orang nya sapa dulu. Nya baru iya au meh. Tentu dalam sampi aku selalu madah mati untuk Tuhan, idup untuk Tuhan. Udah. Nama reti tu ku aku, nuan atau enda beabis ati. 100%. Enda tau enda. Nyadi udok nya nemu diri empu ika parai tang ina kiruh. Ti nyema aku parai-parai meh baka nya aja. Amat meh pengawa uhh pengawa nama nya iya ke ngiring aku tu pengawa orang nya bos aku nya amat meh pengawa iya nya bejalai ku iya. Tentu bos kitai nya Tuhan. Amen. Nya bisi sekeda kitai tu tadi mati ngereja ke pengawa Tuhan. Laban nya peperangan deh selalu dipadah ngagai kitai. Nya reti nuan enda tau enda behabis ati. Amen. Ti kitai ngereja ke pengawa Tuhan tu. Sekali nuan pechaya tauka ngarapka Tuhan, nuan udah ditagit bala sitan. Udah diperatika iya, ah nyin siku da. Ah nyin orang baru, ku iya. Amen. Reti nya udah nuan ngaga confession pengakuan mulut oh keselamatan Tuhan uh, nyadi juruselamat aku udah nya baru aku nama nya macha buku lalu merati-merati ke besampi Roh Kudus nunjuk ke aku nya okey sebagai beginner permulaan nya amen reti nya baru ada reti nya baru ada. Tua enda tau enda bepegai tekut laban sitan nemu iya ulih ngasaika siku nya matang tauka siku nya main-main tauka siku nya nadai sekali ulih. Au ti kitai besebut pasal nya panjai cherita nya. Okey. Nyadi ditu iya madah Tuhan besemaya deka merekatka Abraham tu nyadi apai semua bansa. Amen. Iya dikumbai apai semua bansa. Nyadi Tuhan nemu Abraham sigi taluk. Munyi ku aku madah tadi au. Ngambi kitai nemu, kitai ulih meratika jalai cherita nya, kitai enda tau enda nunda pengarap tauka iman ti dikembuan Abraham nya tadi. Amen. Beteladanka pengarap Abraham. Ya. Nyadi dalam Kristus, pengarap kitai enda ulih disukat enggau pangkat kitai ba gereja. Aram kitai lebih dalam agi. Okey, nangka ulih aku madah kitai. Pengarap kitai enda ulih disukat enggau pangkat kitai ba gereja. Nuan semina bepangkat. Aku tu pengajar. Nuan tu ketuai. Nuan tu kebersihan. Nuan tu ahli muzik, main muzik ke Tuhan. Au nuan tu kan kitai bisi cerita organisasi ya. Uh, siko tu begeto atas, siko tu begenya begeto. Sama baka kompeni tempat kitai kerja. Amen. Sama. Tang ditu kitai bekerja untuk Tuhan. Kitai melayani ya. Amen. Laban dulu suba udah melayani kitai diatu kitai melayani iya. Kerja ke pengawa iya. Jadi pengarap kitai enda ulih disukat enggau pangkat kitai ba gereja. Nama kebuah? Nuan ulih bisi ngembuan pangkat tang nadai Roh Kudus bekerja. Nuan ulih bekunsi berdoa munyi ku aku pengajar tang nadai kuasa. Kitai ulih pandai bejako mensia tang utai nadai kala nyadi. Tang tua enda meri teladan ngagai orang bukai. Semina da peda mata orang tadi jako Tuhan dikemaruhka ketegal nuan enggau aku. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Nya meh pengarap kitai enda ulih disukat enggau pangkat kitai begereja. Kingan Judas Iskariot. Kitai nemu semua kitai tu anak Tuhan tang Judas Iskariot nyual Jesus ngena 30 duit singkap pirak. 30 duit singkap pirak. Tang Tuhan meli iya ngena darah, ukai ngena pirak, ukai ngena emas. Darah ti tuchi enda tau enda mati dalam pemerinsa, enda tau enda mati naka iya pemedis, naka iya penusah, nibuh disebut penanggul, semua utai pedis magang-magang laban Jesus nurun ke dalam creation iya empu. Utai ti digaga iya empu, iya pan sebaka enggau kitai. Nya meh ba bup Pemungkal madah, Iya ngaga mensia, bisi nyebut iya, aram kitai ngaga mensia sebaka enggau kitai. Enti iya nyebut kitai nya tadi, reti nya iya tiga dalam satu, Tuhan, Jesus, Roh Kudus. Aram kitai ngaga mensia, ku iya. Nempa iya ngena tanah. Amen. Ari tanah, ku iya. Nyadi, Enda ulih disukat enggau pangkat kitai ba gereja. Munyi ku aku madah tadi, menyadi dalam Kristus. Kitai enda tau enda nemu. Amen. Kitai enda tau enda nemu. Laban iya ke amat nya tadi, nuan enda tau enda nyadi piring ti idup, korban ti idup ti ngenyenangka ati Tuhan. Amen. Selain ari nya, nuan enda tau enda bejalai ba dalam jaku Tuhan. Orang ke ba amat enti kitai merati kia nadai entu meh jaku. Tang lebuh iya ngajar, lebuh iya besampi utai nya nyadi. Betul Tuhan ngena kitai semua nganti kitai tu aja ka besaut enggau iya. Tang kingat, kadang-kadang Tuhan nemu milih orang. Betul, kitai tu bela sama jemaat. Ok contoh iya pengajar. Bela sama pengajar tang aku milih siko nyin. Aku milih. Aku meri karunia. Karunia pengerai. Laban iya ari suba iya minta karunia muru antu. Laban nya iya udah minta endang sigi patut diberi ku agi iya laban jaku aku udah mbaze nya. Agi ingat kitai nyadi dalam Kristus, iya ke percaya sida iya deka ngeraika orang deka muru antu nya sebagai tanda ngagai orang ti percaya menyadi dalam Kristus. Amen. Betul kitai enda ulih betul-betul uhh mereti nama ti ku Tuhan tu tang mimit mayuh kitai udah meda iya laban dah bisi deh tulis enta deh. Nyadi menyadi dalam Kristus ukai semina nya aja. Mayuh agi au. Nyadi nama tu ku aku tadi enda ulih disukat enggau pangkat. Amen. Laban kadang-kadang kitai majak bisi pangkat majak ka buruk. Amen. Puji Tuhan. Okey kita neruska agi laban bisi runding ke bukai enti bisi ka madah ke pasal pengajar tauka ketuai dalam gereja au tu pasal bejako nama nya enda ulih menghakimi orang enda ulih ngontrol orang mereti kitai controlling people do not controlling controlling people jemaat kitai. Ok nya lain topik ya. Next time tauka pengudah tu kini aku madah ngagai kitai. Masuk baru kitai. Ya. Ya puji Tuhan kadang-kadang utai nya masuk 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 kadang-kadang depadah depadah pia nyu masuk baru asai nyu ka le lain ka penda jadi kitai fokus ngagai tu dulu ok amen fokus ngagai penguji nuan eh sorry fokus ngagai pengarap nuan uh, deka diuji jadi menyadi dalam Kristus pengarap nentuka sapa kitai nuan ngembuan pengarap sapa ke dikarap ke nuan nya sapa ke dikarap ke nuan nya sitan ha, nuan deka baka sitan Jesus Tuhan kitai nuan deka sebaka enggau iya Reti nya tadi, sebaka runding ati enggau semengat. Sebaka tuju, sebaka utai keka, desire, keinginan tua sama. Besatu dalam roh reti iya. Amen. Nentuka sapa nuan. Munyi ke firman Tuhan, baka nya meh runding nuan, baka nya meh utai nya deka nyadi. Nama runding nuan ngagai Jesus, baka nya meh utai nya nyadi. Nama runding nuan ka ngereja pengenyai, nyadi jai meh nuan. Mereti kitai? Nya utai ku hari tu. Nyadi secara peribadi, kitai aja nemu baka ni pejalai kitai enggau Roh Kudus. Secara peribadi, aku enda ulih menghakimi kitai, oh sanu nya aku lima kali aku besampi dalam sehari. Sanu nya sekali aja. Nadai ulih sekali mesti lima kali. Bup Kudus nadai madah ke nya. Jaku Tuhan nadai madah ke nya. Nyadi semua tu pasal kaul rapat nuan enggau Tuhan secara peribadi. Amen. Secara peribadi. Nuan enggau aku dulu, aku enggau Tuhan dulu. Sebedau aku ngereja ke pengawa Tuhan, aku mesti ka munyi ko kitai betapa dulu kitai. Kitai mesti ka belatih dulu sebedau kitai nyerang. Belatih chukup-chukup dulu. Munyi ke video ke udah nya masuk ngagai gym belatih dulu sampai nama nya sampai besengal tubuh kitai. Au nya enggau orang nama nya enggau orang uhh bisi pertandingan kitai. Au nombor satu, nombor dua, nombor tiga kitai. Kinya menyadi dalam Kristus. Nyadi pengarap kitai deka mati enti kitai enda mandang kediri empu sigi berpengarap baka nya. Pengarap kitai deka mati enti kitai enda mandang kediri empu sigi bepengarap baka nya. Reti nya semina mulut. Amen ati nadai ke bukai. Duduk ba gereja runding ke bukai. Mereti kitai. Nya tekengai Tuhan. Nya tekeka sitan. Reti nya bertentangan utai keka sitan enggau Tuhan tu tadi. Nyadi enti nuan amat-amat ngembuan Tuhan, kereja ke pengawa iya laban iman tanpa perbuatan adalah mati. Au kusung. Laban Tuhan enda tau nak nunjuk ke tua endang sigi amat-amat. Anang kiruh ke orang bukai. Ukai reti nya tua ka bebalas, ukai reti nya tua ka bedendam. Enda. Nuan enggau aku enda tau nak nyaga diri. Amen. Enda tau nak nyaga diri. Begulai enggau sapa-sapa aja. Laban orang bukai enda ulih nyelamatka nuan. Jesus aja, Tuhan aja ulih nyelamatka kitai. Ukai reti nya kitai ka kediri-kediri au. Enda ukai baka nya menyadi dalam Kristus. Nya meh kaul rapat. Pengawa Tuhan digaga pengawa Tuhan enda tau enda digaga nengah kekuatan Tuhan, nengah kekuasaan Tuhan, autoriti Tuhan. Enti tua ngereja ke pengawa Tuhan enggau penegal tua empu nyamai ni buah nadai guna. Sigi enda ulih laban nuan enggau aku ukai Tuhan. Mereti kitai. Nya ke bendar iya amat. Baka ni kitai tan ngelaban penguji? Sorry. Kitai suah meratika pengawa uhh orang bukai tauka bela sama jemaat Haleluya haleluya besai haleluya iya. Datai penguji tumbang. Datai penguji tumbang. Enti nuan datai penguji tumbang, datai baru iya ka pepedis tumbang, datai baru iya tegap 80 persen. Datai baru iya tua nyu majak tegap 90 persen. Datai baru iya majak tegap 100% nyuna alah sitan agi. Amen. Contoh iya. Jadi bekeni kitai tan ngelaban penguji. Mulai ke nya baru tadi tan ti nuan serang iya labuh serang iya labuh serang iya labuh. Amat nama iya baka nya neh. Tusah man baka nya. Enda patut, enda patut. Nuan bisi roh kudus, enda patut. Ubah ditu, mentaliti ubah. Enda patut. Nya mereti enti kitai masuk ngagai topik pertobatan iya nya tu iya. Panyung CPU iya mindset dah ditukal semua tukal magang. Mereti kitai. Bekeni kitai tan laban penguji. Nombor satu. Nuan enggau aku enda tau nak mutus ati, mutus ati. Amen. Baka Jesus mutus ati ngereja pengawa Tuhan. Kitai nemu lebuh maya iya bepuasa udah nya iya bejalai ngagai menua puang 40 hari 40 malam. Kitai nemu bekeni gaya pengelapar. Amen. Jadi sitan tu nganti iya nemu. Ti kitai merati ke ba Luke bab 4 ayat 1 datai ke 13 laban Jesus diuji oleh sitan dia. Enti nuan anak Allah Taala, aku selalu ngena tau, aku rindu laban mayuh utai ka dipadah ka aku ba selentang nya. Rahsia-rahsia di di sebalik jaku Tuhan diau. Enti nuan anak Allah Taala, ku iya, asuh batu tu nyadi roti, ku iya. Nemu amat, betul. Tang iya enda nemu iya aku tu ngaga kita nya sebedau tu. Ke nya reti iya. Udah nya tadi enti nuan sanggup nyembah aku ku iya, aku deka meri nuan semua utai bisi ba dunya. Iya sapa ngaga dunya deh. Ai. Udah nya ketiga baik ngagai langit perabung semayang nya ngelabuh ke diri menuan ngambi malaikat nuan nulung nuan kaki nuan nak terhantuk ko iya. Nyu bekena ke jako jako Tuhan yang laban. Nama saut Tuhan? Anang nguji Tuhan nuan. Anang nguji Tuhan nuan ko iya. Sembah siko aja, ku iya. Lari Sitan. Baka nya Sitan ngerejaka Tuhan, baka nya Sitan ngerejaka nuan enggau aku. Peperangan. Nya meh nuan enda tau enda tan diuji baka Jesus. Nemu satu, mutus ati. Anang meri bisi gap dia. Baka tali, enti tali pia pia aja. Baka kitai ke mati au. Kitai ba hospital. Penyuh seput dah nadai agi. Tit nadai pia agi. Tit ah nya manah. Au nadai pia agi. Tit enti mati mati sekali enti idup idup sekali tit ke nya aja iya. Tit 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 ko iya. Nya utai ke ka Tuhan. Amen. Nyadi Tuhan nemu Jesus tu nemu sapa iya empu enggau sapa orang nya. Semina nya nama utai ke mangat tak bekeni amat ba depan ku dia. Tang ngambi kitai nemu kitai bisi kuasa. Kitai bisi kuasa. Jesus tan diuji ditu. Ba dalam pengidup kitai, enti penanggul datai, nuan tan diuji, utai nya naka medis iya, tang nuan tan diuji, dia nuan deka ngasaika level nuan tinggi ke ari biasa. Mereti kitai, tinggi ke ari biasa. Kadang-kadang nuan ngaga utai ke pengawa ti ngeluek ari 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 utai ke nama nya okay contoh iya suba aku terjun nangka tingkat satu ja diatu aku terjun ari tingkat tiga reti nya kelalu tinggi nya enda ulih aku tingkat tiga ku kitai tang kitai nguji reti nya ngeluek ari peragam ati kitai dirembu ngeluek keh. Aku pechaya, aku nemu aku enda ulih udah ngaku kitai dia. Tang aku deka terjun ari tingkat tiga ku kitai. Kitai terjun ari tingkat tiga ngelui ari ti sepatut iya. Baru nuan deka meda Tuhan bekereja. Chunto iya. Nya alai menyadi dalam Kristus, mutus ati nemu satu, nemu dua nitihka iring Roh Kudus. Enti Jesus enda nitihka iring Roh Kudus, iya udah kena maya nya. Tang sapalah Jesus, iya endang sigi raja kitai, iya endang sigi uh, apai kitai. Amen. Ti tu mereti ke ba Galatia bab 5 ayat 16. Tang aku madah ngagai kitai, idup nitih ke iring Roh Kudus, lalu anang nurut ke pengingin tubuh. Idup nitih ke Roh Kudus, iring Roh Kudus. Anang nitih ke anang nurut ke pengingin tubuh kitai. Pengingin tubuh tu semua ti ke jai. Pengingin tubuh tu selfish mentingkan diri empu aja. Tua bula, tua mangah. Tua uh, okey senang senang disebut lah. Agi ingat kita hukum hukum Moses. Anang butang, anang ngemainka nama Tuhan, anang begendangka nama Tuhan sengapa. Anang sesengapa nyebut nama Tuhan ku kitai. Anang curi, anang besaksi bula, semua nya pengingin tubuh magang nya. Pengingin tubuh tu iya nya nadai dalam list Tuhan, semina iring Roh Kudus aja. Semina di dalam jako iya aja. Luar nya enggi sitan. Aku selalu madah ke nya. Nama-nama utai ke disebut Tuhan dalam Bup Kudus dalam jako iya nya semua nya enggi Tuhan magang. Tang di luar nya enggi sitan magang. Nya prinsip iya. Mereti kitai. Pengingin tubuh deka nganchurka pengarap kitai. Nuan nitihka pengingin tubuh, pengarap nuan deka anchur. Utai nya rachun utai nya. Mimit sekali nuan ngadu ke iya, dua kali, tiga kali, majak pandai majak pandai di dalam kedaginan nuan, pengarap nuan deka anchur. Amen. Semina peneka Allah Taala deka mengkang dalam pengidup kitai ngujungka kitai tegap dalam pengarap. Reti nya nuan tu kereta. Jaku Tuhan nya ai diesel. Au binjin ku kitai. Nah tau nak begulai tua. Enti na pia aku enda ulih bejalai deh. Bekeni ka nekan pedal minyak gas nya. Uh, pedal minyak kaki kitai nya. Bekeni kitai ka nekan, bekeni kitai ka ngemau ka api nya agi deh. Bekeni kitai ka bejalai agi. Beriak nya bisi ke nya dia. Nadai jaku Tuhan tua enda ulih bejalai. Nadai duit kena tu meli diesel. Binjin, kerita tua enda adai ulih bejalai. Mereti kitai. Kedaginan tauka pengingin tubuh enda betuai ke Tuhan. Enda betuai ke Tuhan. Tim lain orang tu. Au. Baka kita ke main bol, tim lain. Nadai masuk dalam list sida tu. Tang orang ke nitih iring Roh Kudus. Sida deka tegap ngereja ke nama-nama utai ke deka Tuhan, utai nya deka nyadi magang. Nya meh Sitan enggai meda kitai. Laban iya enda tetulihka Tuhan, enda tetulihka Jesus, iya deka ngelaban anak iya, iya nya sapa? Kitai. Enti kitai nyu agi makai bubur 15 taun dalam gereja, makai bubur belama. Nama reti nya? Minta disuap jaku Tuhan belama. Tang ngereja ke pengawa Tuhan enda selalu meratika perkembangan diri sendiri. Penting nya. Ngai ke kitai deke nyu bekenyap-kenyap belama 20 taun agi bekenya. Manah. Tang enti nuan enda ngereja ke pengawa ti deka Tuhan enda manah. Nuan beriman nuan ninga jako bah bekeni deh lakukan nya nadai reti nya kosong. Amen. Nombor dua nitih ke iring Roh Kudus, nombor tiga bersampi. Nombor satu nuan atau nama mutus ati. Tu meh chara kitai kena kitai ngetan ke diri empu kitai dalam penguji. Mutus ati. Tuan atau nak diiring Roh Kudus. Last kali ketiga iya nya bersampi. Amen. Kita nemu Jesus besampi di Getsemani sebedau iya di di uh, ditangkap. Au laban maya nya Judas Iskariot maya nya madah ngagai orang dini tempat no bala raban iya tadi Jesus tu selalu besampi. Ha, nya ku aku tadi iya nyual Jesus. Ketegal duit Anang nyual Jesus 30 duit singkap pirak. Anang nyual Jesus ketegal pengingin jai nuan. Anang nyual Jesus ketegal pemangah, pemula, pemelik nuan empu. Amen. Nama aku madah begenya? Kingat ke. Nyual Jesus tu bereti nuan beambil ulih. Judas Iskariot nya siku ari 12 rasul tang iya nyual Jesus. Orang ti semak tang iya nyual Jesus. Anang nyual Jesus kitai nya dalam Kristus. Munyi ku aku mati tanam, idup pun tanam. Amen. Anang uh, namanya suam-suam kuku kitai punya dalam Kristus. Kitai mesti ka beapi-api au. Enda beapi-api pun nuan enda tau enda ngembuan api. Ah nya sekurang-kurang nya. Ulih dimau ke kitai nya. Enti nadai api lagi tusah. Ngai nyadi ke bekeni tu ka mau deh. Amen. Matthew bab 26 ayat 41 madahka Bejaga-jaga sereta besampi ngambika kita enda kena laban penguji. Ati amat deka tang tubuh lemi. Nyadi dalam Kristus, reti besampi nya kitai berandau enggau Apai di di serega minta dijaga dikemataka Iya. Besampi tu kitai berandau enggau Tuhan. Orang besampi pejam mata reti nya orang memusatkan perhatian, fokus ngagai Tuhan aja. Okay, nuan ulih besampi buka mata, nuan ulih besampi buka mata pen ulih. Amen. Nyadi ko iya ditu ati amat deka tang tubuh kitai bisi tarikh luput tauka kitai madah nya expired date iya. Amen. Tubuh kitai tu lemi. Tubuh kitai tu nemu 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 nama nya nemu nemu nadai daya. Tang roh tua tetap bekenya. Ati tua tetap bekenya. Amen. Mereti kitai nya. Nya alai nadai guna tua ka tinggi ati ka tinggi jaku maya tua agi biak umur 35 40 baka nya oh kering nama semua lah tu lah nya mah ulih ku madah ngagai kitai sapa meri nuan seput oh aku ngembuan tu diatu gaji aku besai offshore ku kitai Nama nya tadi kereja ba laut ku kitai kapal gaji besai manah berkat Tuhan tau manah berkat Tuhan dan lebuh tekeka tuan nuju ngagai nya abis tua abis tau nyadi munsuh kitai selalu ngemata ke kitai 24 jam stroke 7 24 jam reti nya. Iya meratika kitai. Iya selalu begigaka kitai. Bepusin-pusin iya ngiga kitai, bepusin-pusin au selalu meratika kitai. Penjaga reti iya. Iya enda ulih baka Tuhan. Tuhan tu bedindi-dindi endur. Nyadi sida tu begiga. Tang kingan sida tu ukai ukai siku dua au. Mayuh bala orang tu. Amen. Sida tu begerup. Nyadi pemutus runding ti salah deka ngerusakka ati kitai. Tuhan deka ngeredakka pengawa jai kitai lalu diberi iya ati ti baru ti ngenangika sereta ngenyenangka iya. Amen. Nyadi ditu iya madah mutus runding ti salah deka ngerusak ati kitai. Lebuh nuan bepikir nuan milih utai nya laban utai nya kedeka nuan empu tang utai nya salah ba mata Tuhan. Lalu Tuhan deka nguing ke muai ngagai nuan. Lalu nama-nama ti bisi dalam ati nuan ti enda betul iya deka nguji. Iya deka nganchurka pengawa nya. Iya deka nganchurka uhh ati nuan ti chelum, ti beulat-ulat, ti berbau-bau. Aku deka nganchur, aku deka meresih agi. Dalam proses nya nuan ngeliat ngetat ke iya. Nama kebuah? Pertobatan tu ukai nyamai enti nuan enda nyerah diri empu 100%. Agi tekait. Baka kera. Entun ngan nyadi entun, entun ngan nyadi entun. Baka ni deh ngai nyadi. Tua mesti ngelepas ke iya. Ngelepas ke utai lama reti nya tua ngelepas ke utai eh ngelepas ke utai lama reti nya tua nerima utai ke baru. Laban ati nuan enggau aku enda ulih kusung. Enda ulih natural. Baka gear kereta enda ulih natural nuan enda ulih bejalai. Nuan semina ulih reverse tauka mansang. Nya aja. Udah nya agi dah nadai daya agi. Amen. Mansang. Ya, mansang kitai. Laban Tuhan tu deka ngeredakka bala sitan. Nya kebuah iya datai. Kingat, selalu kingat kitai menyadi dalam Kristus. Au baka ku udah madah ditu tadi, chara tua tan dalam penguji, tua mutus ati, tua nitihka iring Roh Kudus, tua besampi ti kiti nya aja. Mayuh utai ke bukai tang aku madah ti kiti nya aja tang nuan enda tau enda nemu. Enda tau enda nemu bekeni gaya Tuhan tu bekerja menyadi dalam Kristus. Mereti kitai. Enti baka bala kaban kitai tauka saudara mara kitai uhh sida iya tadi minta dikesampi ka uhh utai tu enti disebut amat-amat taja pan selalu sama disebut kitai ukai semina ba dalam video ukai semina dalam social media tiktok ukai semina nya aja dalam gereja ukai semina nya aja. Tang nama utai ku aku tu Nuan enda tau enda mandangka diri empu nuan ngembuan pengarap ngagai Tuhan. Nya aja. Ari semua nya tadi, mesej nya. Nuan enda tau enda mandangka diri empu nuan endang ngembuan pengarap ke Tuhan. Lalu nuan enda tau enda ngerejaka pengawa iya. Lalu nuan enda tau enda tan diuji. Hmm. Amen. Ya, Tuhan deka merekatka nuan enggau aku. Nyadi tuan atau enda tegap dalam pengarap. Sekali agi terima kasih uh, viewer laban kita udah dipilih Tuhan. Amen. Kita udah dipilih Tuhan. Like video tu share ngagai orang bukai pun melayani Tuhan mega. Mayuh cara. Au. Ya kamat nuan ngenyenangka ati Tuhan. Shalom betemu baru kitai. Terima kasih. Amen.